Nyob zoo, hnub no peb tab tom yuav tuav ncuav na, txog peb caug ces tuav ncuav cov nplooj no twb ntshis tau lawm. Ces tuav ncuav ces yuav muab cov nplooj no, yuav muab lub ncuav qhwv rau hauv daim nplooj no xwb ces yuav tuav ncuav na, twb cub tau ib tsum mov thiab. Sis mas tab tom yuav tuav, tos nkawd mus nqa dab los ces tuav xwb. Cov nplooj no ces yog kuv niam laus nkawd nqa tuaj rau peb. Cov nplooj no nkawd thauj puag nram Noov Hej tuaj na, ces twb muab ntshis tseem tshuav ib qho no, ces ib pliag zoj yuav tuav ncuav rau na. Ces tsam no lub qe no twb siav lawm, kuv tab tom yuav tsoo lub qe na. Nws ua no nws thiaj li los zoo. Thib no ces tev tau yom, ces peb au lub nkaub xwb, saib saib puas tau siav zoo thiab os. A ya, siav sab plaws li os. Au lub nkaub li no xwb ces, cov no ces cia rau noj xwb ces muab lub nkaub no pleev tes kom txhob nim no. Tab tom yuav tuav ncuav. Tsis nqa diav tuaj Vaj Nyab. Hais tsis nkag rau no, tab sis nws lab pes los. Kuv tsis yuav. Leej twg nrhiav? Tsis yog. Nrog lawv pab ncaws npas no no. Tsheej peb ua ke. Tsheej peb ua ke no. Tsheej peb ua ke mas. Ob zaug me zaug tsam txias. Phem ces saib puas yog nkag nram paj pej nrad thiab nkaum nrad, nrad tsis pom xwb. Thaum twg tsis pom ces tuaj nrhiav nram paj pej thiab. Nyob nyob mas ua si mas sab ntawd tas yom. Yuav los pem piab. Tus ncuav peb caug na. Yuav los pem piab. Kuv los txog, kuv sawv xa mus ntog tag. Tus nyob nrad tsis ua cas, tus los txog los hluas ntev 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 tau sawv xa. Ntog ib tug thaib. Tom no au los twg twg. Lam ob ntawd. Ib lab ces nws li nws muab laij tawm yom. Nws kuj tawm. Tsam no peb twb pub ncuav tag. Noj piav, piav tas los. Piam no los tau hoo nplaum nplaum no pes nyob pob tim kawg me. Nqa ib lub koj mus nrhiav tom Nyab Laj, tom Nyab Laj ua xwb. Nyab Laj tsis muaj cov tsuj no ua los yog lawv ua dab tsi no ces tshuav tsawg xwb. Neb ces tsawg mus no ces muab pleev dab yam li neb hais xwb. Ua si nram. Tsis yog, cov ntawd tsis tawg mas. Lawv tsis xim ntau tom, lawv phob muab xim cov niag nti nkaus. Twb nqa tuaj ne. Koj me rov qab nqa mus lawm. Tau lawm, tau lawm. Koj rov qab thaij thiab. Thaij. Noj lawm. Mus cia kiag di. Cub noj no ntshe noj tsis tas thiab. Tam no peb tuav ncuav puab ncuav tag na ces thaij qhov no rau peb tau saib hais tias peb tuav ncuav noj peb caug lawm, rau qhov tias hnub no twb yog vas thib 14 ces ib pliag zoj yuav tsaus ntuj thiab ces peb twb pais nkaum toj qaib lawm. Tuav tau ncuav na, nrog peb noj ncuav ua ke na.